Habla de tú, seguro que te suena. Laura Lorenzana. Última vuelta para las atletas, para esta primera serie de los 800, tiradora Isla Blanca Fernández de Castilla y León. Seguida de Irene Sánchez Escribano, la atleta de Castilla-La Mancha. Cuarto salto para Olatz Ferraz, Olatz Arrieta. En salto longitud. Últimos metros para las atletas participantes en la primera serie del 800. Encabeza la prueba Blanca Fernández. Sánchez Escribano. Tiempo oficioso, 10.99 para la atleta castellano-leonesa. Entras en la página primero en YouTube y te... Se ha dado la salida a esta segunda serie del 800 femenino. Entras en la página del primero. Ahí no lo primero. No, no, y a todos, sin que haya del fumero. Perdidos, perdidos, ¿dónde están? Está corriendo Paula.